bene, l'apo lassadu seghende is ungas, at bòfiu fintzas ferru de mudare. O d'accordo, sas ungas, sa facci chi at tentu de si ponni s'anima. Buongiorno, eh. Ah, dunque, ascurtate, spera. Nau difatti a a Teresina, eh, sa mama de Maddalena, de benni a innoi a pustis sa missa ca dda depu chistionai. Ah, si, si, don Francu. At nau Teresina ca gi 'enit luegus, però iat a bolli sciri ita chi ddi depit nai fusteti. Ah, castia, no timas, as a biri ca est cuntenta meda de su chi ddi depu nai, eh. E non est mellus a ddu sciri prima, ca aici si ddu cumentzas a nai. No, non nc'est bisongiu. Candu 'enit gei si ddu nau deu. Toca toca non dd'acabi cun torrai chi nci depeus est ca est ora de fai sa missa, eh. Poneus sa pianetta. Ecco, agiudami pagu pagu a si che cuncodrare bene. Atra cosa puru depis aciungiri. No, va bene, agiudami no. Poita su codroni est capiau bene. E custu est su codroni, abeta. S'est capiau ancora de prus. No. Poi ci ndi tessi sa matza. E no, fintu meda, no. Brava, oggi non sei tue bona a bistiri sprei. E deu so abitua. Bisti, si spolla, sa totu. E su bistiri a ddu spollai, bona, ia già amparai a tui. Ah, iscrammentu! Ehi! Bistiu a prapallissu, no mi parit nemmanch'issu. Ehi, a su picau, apu prenu sa buddita 'e su binu, eh. Ah, ehi, andat beni, Tintò, ma tanti mi parit ca oi binu non ndi srebit e totu, eh. Ma candu mai binu forti e muscau cumenti a sempri. E candu mai si no cumprendit a boxi cussa, Ah, ses tui chi no cumprendit nudda, a seria binu. Toca, toca, Tintò, est totu a postu, tenis arrexoni tui, eh. E cumprendit ca tengu arrexoni deu cumenti a sempri. E ti pariat, andatza. Eh, a seria binu. A postu? E insaras, deu andu aici feus sa coja de Lucia, eh. Don Francu, preparu su registru po is firmas a pustis de sa missa. No, no, cassa, non nc'est bisongiu. No creu propriu chi abarrit a ponni firmas, no. Cumenti no? Lassa stai, e giai ti capiu, fammi andai, fammi andai. Ah, immoi tocat a mei a tastai su muscau chi bolit. Bosatrus mi 'oleis? Eh, ndi tocat, cust'ora de mengianu. Nata ci apicigat su pedringianu, ca seu chistionendi de su muscau, sempri. Eh, saludi, eh. Cussu gi ddu tzetzas, no? Là chi no li fetzas dannu ca ses artigionu! E ma ca no mi 'ogat nisciunu, custu est muscau, binu e missa! Chi sighis aici, mi parit ca po sa missa non t'abarraret Eia! Ma speranza, ma s'isposu arribau. Ah, immoi andat a Castigliano. E tocat, bai a biri. Ita? Ita est? Mi seu scaresciu de allui is candelas a s'altari! Totu sturau, miali. S'at allumbada cun unu. Funt giai in cresia is isposus. Anante s'altari. Ma, bellixedda sa sposa no ti. Eh, issa gei bellixedda, ma su bistiri no tantu. Eh, certu, su babbu, su riu, dd'at fatu ponni su bistiri de sa mama po no spendi su dinai. Eh, nau, su sposu cumenti est? Eh, cumenti bollit chi siat, beciu e legiu, a su costau de Luxia. Eh, no, fammi ddu biri. Vai, Est berus. Antoni parit prus su babbu chi no su sposu. De s'arrestu s'edadi nci dda tenit becettu, po sa fia che Luxia. Est una coja propriu strana, combinada totu in pressi in pressi. A su nai ca fiant aici bellixeddus, issa cun Renzo. Totu a un'orta scuncodrau totu. Eh, si si podit cumprendi, eh. A bortas po su disprexeri si podit perdi fintzas su sentidu. Certu, ma su chi no cumprendu est poita in tempus de unas cantu dis at ditzidiu de si cojai propriu cun Antoni. Eh, a bortas ti dd'apu nau, ca si perdit fintzas su sentidu po su disprexeri. Na, bai a biri sa missa Scuretti. Ma, bona Eh, tenit giai fatas is leturas e don Franco est ananti de s'isposa. No, mi piaxit. Cosa bella, Ma, speranza. Eh. Ma mi parit ca tui e Renzo in Renzo. Eh, mi so tenuta. Ita ses? Ma ita faci de si presentai a innoi? No, sceti, inguni, si, mi so tenuta, cussa bravitedda, bai a biri, cammina. Ita ci est berus est propriu issu, ma ita ci fait? Eh, at essi benni a biri su scioccu chi est fendi sa sposa. Resian c'è unu trumentu. Ita c'est ita? Unu grandu trumentu. Gesù Cristu miu, ma ita totu Vai, vai a biri. Sa mortizzosu. Si nci va Bonaria, Renzu s'est acostau a saludai e at nau calancuna cosa, ma no dd'apu cumprendiu. Ma ita est sussedendi, dillu. Ahi, candu ca si nd'est pesau una razza 'e bundrellu. Ahi, ca don Franco circhendi de ddus fai fai silentziu. Immoi at domandau a Lucia a sciri chi est berus su chi at nau Renzu. E Lucia? E Lucia at nau ca eia, bai ca Ahi, ca tanta totu est sussedendi, Gesù Cristu fillu miu. C'è su ladrone, su babbu 'e Lucia currendi a Renzu. Ita! Ita! Nannina! Ahi, dannu ca cun manera acuta a ci bessiri a foras! Ahi, dannu, ma ita est sussedendi, dillu! Ahi, dannu ca Graziano est currendi a don Francu! Ahi, dannu, Gesù Cristu, donasi grazia manna! Ah, ca funt currendi s'unu avatu 'e s'atru, custa genti de s'altari, ahi, dannu! Ahi, dannu ca don Francu at imbruconau e nc'est arruta a terra! Don Francu est ancora in terra e at isbàtiu sa conca. Deu depu andai a biri. Lino! Beni a m'agiudai! E deu ita arregordu dinai! Beni cun mei! Abetu ca non potzu fragai su pei! Una. Ma tu, mi tu che fai? Seus amighixeddas, seus amighixeddas, non mi fatzu accusu. Ai da, non fai sapere. Fai tu sai a cust'omine. Ai da, Ok, don Franco, tornate a sagrestia, venga con me. Lasciati passare e non siamo tornati dal tappizzo, lei sta in tu aria. Venga, don Franco. Oh, beh. Senza sino. No, tu scolla. Eh, tu scolla. Giù. Ehi, ai, ai, ci impara sa tu eh. Ci di, ehi, vai, si spolla sa e ti predi tu i volo, Ne. ti faccio te. Eh, per questa cosa adesso. Nene, che devi pensare i songius? Casa nani che si chiama Ramba, Eh, tocca noi lui, tocca su padrona e no, tira dentro tutto. Non attenzione, eh. Songiu delle nadia No. No, senza sì, don Franco. No, Se la prepara su una tassicetta di acqua, No, don no, Franco. no, non ti Fatta fai, là, tu, buona. non ti fai nulla, non ti fai nulla, cioè. Ne, come si sente, don Franco? No, cioè, mi intendo bene, cioè che mi piace vedere questa conca. Però, ma, oltre mi serviai Don Franco a me. E te di don Franco. Io non sei Don Franco. Ah, la sanno, che sono sicuro papà che capitava per Ma don Franco, ma se Mi intendo benissimo, ma te non sei Don Franco, ma te sei in lei. Come? Che non è don Franco? Metti, non è don Franco. Gittorio a Gittorio, se ti svegli a Lucia Anchesi. Ah, nostra sera. E tu prendi sa regotta, ispacciando da una volta. Nostra signora mia, no, là. Gesù Cristo mio, c'è tornato Renzo. beni ca c'at perdiu sa memoria. A sa Santa Gloria! Domandada a s'amighixedda tua, Tasi, cammina. Ma cussu parat fidai cun su predi. Eh, toca. Ma no isciu. Ma gei ca siat ite sussedendi, tocai. Oh, su vicari! Eh, ti. Bengada innoi! Eh. Ita bis? Eh. O si torra a pigai de custu atzichidu prenu? Eh. Si ddu bufaus unu tzicheddu 'e muscau. Ma o Tintò, circa ti nau, eh? Giai chi totu est andau giustu giustu cumenti dd'apu pensada deu, tocat a festegiai, eh? Unu tzicheddu 'e binu immoi ci dexit puru, eh? Cumenti no est siguru? No, no, apu nau chi ci dexit unu tzicheddu 'e binu, immoi mi parit ca ci 'olit propriu beni, eh? Ita ti narat? Certu ca ci 'olit unu tzicheddu 'e muscau. E ita ti parit? Ah, eccu, su biu ca bisi ca gei si cumprendeus, ca ti cumbenit a tui puru. Gei ddu intendis, sai, su chi 'olis, berus? Certu ca ddu cumprendu, Ah. arregodis ca deu seu surdu, ma no seu mancu totu. Eh, eccu, apu cumprendiu, eh, si, si, si. Tocat ca si ddu provaus immoi custu muscau. Ah, ti torrat su totu amigu custu, eh. Giai chi non dd'apu provau ancora durante sa missa, ita feus. Ah. Eh. Eh. Oh, a sa saludi, eh. A sa saludi. Eh. Bonu. Ti nau chi est bonu de diaderus custa cosa, eh. Ma innui est chi ddu compras, ah? Oh, custu est unu muscau speciali, fatu aposta po sa missa. Astia, ti nau ca mi praxit meda de diaderus, eh. A mei puru. Oh, nd'em'a podi fai una provvista po domu mia, scis? E poita una provvista e no su muscau a dispositzioni. Candu ammancat gei ci pensu deu a nd'arriforniri. Eia, ma deu torru po domu mia, cumprendiu? Eh, custa no est domu 'e fusteti, ita. E no, Tintò, Deu puru dd'apu crètiu chi custa fessit domu mia. Poita no m'arregodamu nudda, emu perdiu sa memoria. Ma immoi, candu seu arrutu apu sbàtiu sa conca, est torrau totu a postu! Oh, ringratziaus su Babbu nostu! A mei m'est torrada sa memoria, cumprendi? A nosu sa Santa Gloria! Successu, arratza 'e trumbullu lègiu, toca dindon, bai a ponni a postu is bancus ca funt furriaus e is candelas allutas. Is candelas arrutas, adesso su bentu. Sa vida est unu trumentu, ma possibili chi no intendast nudda nudda. Toca! Bai ca su chi 'olit ddu intendit, lassa stai, toca. Cammina. Ca bellu, cancu ti trunchit sa schina, ca gei ddu sciit ca deu portu una capa de catinu. Ancora 'olit stocadas a sa schina a cui. Cammina. Una schina arrogada, arruta a terra e scuatarada. Ma scusa, in cresia ancora genti c'è? No, nci funt bessius totus, non nc'est prus nisciunus. Ah, anda beni. E Lucia ita parit? Eh, Renzo nci dda portat a su dottore, est abisitendidda, ma parit chi no siat nudda, sceti unu pagheddu 'e assicu. Ah, anda beni, anda beni. E su babbu de Lucia? Asseliau s'est su dimoniu. Grazianu pariat unu macu furiosu, ma candu at biu sa filla ca s'est svennia, s'est assiccau issu puru e nci s'est calmau totu a un'orta. Insaras sa castia andat beni meda, oh, totu est andau giustu giustu cumenti dd'emu pentzada deu, eh! Eh, ma ita 'olit nai cun custu fusteti? Ca deu, de acordiu cun Renzo e cun Lucia, apu fatu totu custa cuncordia de cosa Po podi impediri chi sa piciochedda si depessit coiai cun cussu Antoni Murru, cumenti at detzidiu su babbu, cumprendiu? Ma don Francu, s'intendit beni? Ancora, apu nau ca deu m'intendu beni, però deu non seu don Francu. Ai, Nadà, non ti pighis custu a conca chi at pigau, ancora fora 'e memoria. Insoma, ma dd'olis acabai, apu nau ca deu seu beni, stau benissimu, Però no seu Don Franco. Non est Don Franco. No, no s'intendit beni Don Franco e. Esistit. Certu ca non est Don Franco. Ita? Don Franco seu deu. Eccu. Oh. Deu seu Don Franco su Regnolu e seu de sa Lucia ca est cunfessada. E intantu eh. Eh. Certu ca deu seu arricia. Ma s'est presentau Don Francu? No, Don Francu est fusteti. Insomma, s'est presentau issu. Intzandus chi issu est Don Franco, fusteti chini est? Eh, chini est? Oh, e immoi finalmenti eis fatu sa domanda giusta de fai. E immoi gei si ddu contu. Ah, prima de totu però lassu su postu a Don Franco ca custu est de cumprendiri e deu immoi immoi si spiegu a chini seu deu. Duncas, a mei mi nant Emiliu Perra E deu seu un'avogau. Ah, prexeri, eccu. Un'avogau? E poita s'at fatu creri ca fiat predi? Poita ca deu apu perdiu sa memoria e non m'arregodamu nudda. Eh! Oh, bosatrus etotu m'eis nau chi femu deu su predi chi depiat arribbai, podeis cumprendi, deu mi seu agatau bistiu diaici, aintru 'e una cresia, bosatrus festis abetendi e duncas, eh, però immoi, candu seu arrutu prima, apu sbàtiu sa conca, est torrau totu a postu, e immoi m'arregodu totu. Eh, e poita bistiu a predi? Eccu, cussu dd'emu a bolli sciri deu puru. E immoi si ddu contu, eccu. Se seu si, aici. Duncas, deu no seu predi, però tengu unu tziu chi est predi de diaderus, a Olbia, eccu. E duncas a issu iat ordinau custa sutana in Casteddu. E candu dd'ant avisau po ca fiat pronta po andai a ndi dda retirai, issu, po no depi calai a posta de Olbia, at domandau su prexeri a mei de andai a ndi dda retirai deu, ca tanti poi sa cida chi intrat si depiu biri in bidda, eccu. E deu aici apu fatu. Eh, facili. Benissimo, benissimo, ma non cumprendu Poita dda portas a solu sa sutana. Deu, candu depemu andai a su negotziu, mi seu pensau de andai e de dda retirai custa sutana impachetada in d'una busta, ecus. Invecias su maistru 'e pannu m'at nau ca issu no podiat cunsegnai propriu che nudda si custa sutana no dda biiat bistia a pitzus po podi controllai chi fessit Totu a postu, cumpresu. E duncas non si dd'at donada? No, no, abeta, issu non mi dd'oliat donai. Però m'at castiau beni e at biu, sigumenti cun tziu miu seus a totu una tària e pressappoco teneus sa pròpriu corporatura, e insaras at pretendiu chi dd'essi bistia deu custa sutana, aici issu podiat controllai sa cosa cumenti fiat. E deu aici apu fatu. Eh! Benissimo, ma non cumprendu poita est chi dda portas ancora a pitzu tui sa sutana. Cussu est su bellu, ecus. Deu, candu in mesu 'e su negoziu mi seu biu bistiu aici a predi, a mei m'est bènnia s'idea de fai una brulla a is amigus mius e apu nau, immoi torru a bidda bistiu a predi. E duncas, aici bistiu e totu, nci seu bessiu a fora de su negoziu, cumprendi? Eh! E insaras est poi cussu che candu est arribbau teniat sceti una bustixedda, inguni si ddu fiat s'arroba chi teniat prima de sa sutana. Giustu, propriu aici est. Eh, ma cussu pagu importat, a pustis ite est sussediu, cumenti est chi at tentu sa memoria? Candu nci seu bessia a fora de su negoziu deu, mi seu acatau ca fiat giai trigadiu e sa corriera po torrai a bidda Fiat acanta 'e partiri e insaras mi seu postu a curri. Ma però custa accidenti 'e sutana, scusimì eh don Franco, ma s'atru prexi, ma cumenti feis a camminai cun custa cosa longa chi lompit fintzas a is peis? Cumenti fadeus, abituaus seus. Ecus, deu invece non seu abituau propriu po nudda. Cumenti femu currendi apu imburchinau nci seu arrutu a faci a terra e apu sbàtiu sa conca a terra. Podeis cumprendi, fiat giai ora 'e prandi, in giru non ci fiat nisciunus. Deu mi ndi seu torrau a pesai e femu totu stontonau, non m'arregodamu prus nudda, ni a chini femu, poita femu innia, sa innui depemu andai, castiai una cosa tropu lègia, ma ma mi ndi seu torrau a pesai, castiai. E insaras ita at fatu? Eccu, ita est chi at fatu, dai! Ita apu fatu? Apu biu ca femu propriu a faci de sa statzioni de is corrieras e ddui seu intrau aintrus, però non m'arregodamu, non sciemu ita chi depemu fai, insoma Nci seu artziau a pitzu de sa primu corriera chi fiat partendi e custa corriera mi nd'at portau a innoi a custa bidda. E poi totu s'atru chi est sussediu dopu, bosatrus gei ddu scieis. Gesù, Gesù, no parit berus cosa chi sussedit. Ma diaderu puru. Ma nisciunus s'est postu pentzamentu biendi ca tui non furriast a bidda. Ah, est don Franco, ca deu bivu a solu e duncas in domu non nc'est nisciunus chi m'abetat a mei, cumprendit? Candu mai? E mancu bicinus? Dai, candu mai issus no s'ant sachetau ca fusteti mancat genti dai! Cussu puru, a mei frecuentementi mi capitat de abarrai duas o tres diis puru fora de domu po custionis de traballu, ecus. Siguramenti is bicinus ant pensau cussu. Ma arratza 'e bixinau bellu chi est! Po essi bonus bixinus est doveri a s'interessai de domus acanta e fintzas de totu sa bidda, nau deu. Certu. At essi, at essiri aici, Allora, poi bene, quel che si dice. Si, si, cussu est. Cussu est berus diaderus, eh. Castia is cosas. Bonasera. Ciao, ciao Ndi andau propriu beni, andaus. Non c'è un altro vicario. Cantu de binu. Buonasera, su vicariu. Oh, buonasera, eh. Eh. Su guida tzia meda. Ma non c'è un altro vicario. Naraimì da pagu a pagu, labai ca non seu ubriagu. Sa curpa est de 'osatrus puru, in vicariu ndi biu prusu. Imoi ca su cor'est de susu, muscau non ndi bufu prus. Sigomente custu est unu ingannu, su muscau fendimì dannu. Est su sagrestanu, est diaici, ma est unu brav'omini. Seu propriu beni pigau. Teresina, buongiorno. Brinta, brinta ca nci funt bonas novas, eh. Eh, beh, dunque, sa primu novidadi est ca deu no seu Don Franco, eh. Cumenti ite naras, ndi sa tradiu. Tenis arrexoni, ma imoi is cosas funt cambiadas. A mei mi nant Emilio, invecias Don Franco est issu, su predi nou, anzi ti ddu presento, ecco, Don Franco, issa est Teresina, ecco. Prexeri meda. Prexeri, Teresina Pricoco. Tu, dus predis, ca geo non ci cumprendu nudda. No, ca ca pustis si gei ddu spiegat. Eccu, eccu, immoi invece nc'est un'atra novidadi chi arriguardat a filla tua, Maddalena. Antzis, immoi custu contu ddu depu contai puru a Don Francu, poita est giustu chi ddu scipiat issu. Eccu, Don Francu, sa cosa est aici. Maddalena, sa filla de Teresina, at fatu certas analisi e nd'est arresurtau ca sa piciochedda est incinta de tres mesis. Però sigumenti su sposu s'agatat in continenti, a Milanu, giustu est? Berus? E ddu est otu mesis e issu no est mai torrau innoi a bidda e duncas totu sa popolatzioni at acusau sa piciochedda de essi traixia su sposu. Giustamenti. Est aici, giustu? Si, si, don Franco, no feti Emilio, don Franco e Costetti, ma no est berus, filla mia no at fatu nudda cun issus, est innocenti. Ma cumenti fait a essi innocenti chi is analisi nant ca. Cumenti est possibili deu no ddu sciu, ma de calincuna manera est possibili. Gratzias, deu puru no arrennescemu a cumprendi cumenti podiat essi custa cosa. Però apu biu a Teresina diaici sigura, determinada, insoma, mi seu cunvintu deu puru. E in prus ca si depu nai una cosa, a mei m'at fatu tropu feli a biri sa malesa de sa genti chi subitu at cundennau custa pobera picioca. E insaras apu bòfiu biri mellus cumenti chi funt andadas is cosas diaderus. Eccu, cumenti chi narais bosatrus Sa beridadi dolit Deus. No ddu naraus sceti nosu predis, a dogna modu tui ti ses impegnau po scoberri sa beridadi. Deu seu andau a su laboratoriu de is analisi e apu pregontau a sa segretaria de podi controllai su registru. Oh, issa subitu m'at nau no, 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 no si podit, poita innoi ci funt informatzionis arriservadas, la privacy, eh, ormai totu aici. Però deu apu insistiu, insoma, e a sa fini nci s'est cunvinta Insaras eus controllau impari. E duncas? E duncas, Teresina, tenis arrexoni tui, Maddalena no est incinta, po isbagliu dd'ant donada is analisi de un'atra piciochedda, e duncas filla tua no at fatu nudda de mali e no at traixu a su sposu. Grazie, don Franco, no Emilio. Grazie, fossi Deus si ddu paghit. Ddu sciemu deu ca Maddalena fiat innocenti. Eh, gratzias, oh, deu puru ndi seu cuntentu de custa cosa, eh, de custa, finalmenti sa beridadi nd'est bessia a foras. E deu imoi custa beridadi, eh, tenemu idea de dda nai a totus, poita vincit omnia veritas, la verità vince sempre. E dd'olemu nai a totus custa cosa, de pitzu de s'altari. Però imoi deu no seu prus predi e duncas. Ma veramenti tui predi non ddu ses stetiu mai, mancai ddu pentzasti su predi. Custu giai est beru. Però imoi custa est una cosa chi chi 'ollu nai deu de pitzu de s'altari, aici mi fatzu connosci de totu sa comunidadi e si podit fai fintzas una romanzina, poita ddis nau fintzas ca a mei is linguas malas e is troddionas non mi praxint. Grazie a mamma, don Franco. Immoi però deu. Est ora de andai a ddu nai a filla mia. Ah, Certu, certu. E si cumprendit. Ma scusa papà, chi custu paperi de s'analisi non est de Madalena, de chini est? De chini est? De chini est? Eh? Est su miu. E deu, don Franco, seu su babbu. Ah, e custa sì ch'est una bella novidadi, eh. Oh, però don Franco non seu deu, don Franco est issu. Ita, ma cumenti? Eh, ma custu si ti ddu spiegu deu. Ta cosa. Mira, pensa si tu chi abeta genti noa, ai. E tui ses su babbu. Ma narami una cosa, ma cument'est chi fait? E cumenti ant essi fatu, cumenti faint totus, ah? Ti ddu spiegu, Ma Lucia, ma pongami una cosa, ma tui custa cosa dda sciesta giai de prima? Deu mi ddu seu pensau de sei miu, ma no femu sigura e po cussu apu fatu is analisi e immoi ca su dotori m'at visitau mi dd'at cunfermau. Ah, tui cumprendi. Ma, po nai ca seu appena arribau. E ta nai ca m'apu dimentigai. Unu pipiu est sempri una grazia 'e Deus, ma boleus chi custu pipiu nasciat Cun d'una familia, beru? Certamente, don Franco. Deu cun Lucia s'oleus coiai cantu prima. Bravu, aici, custas cosas mi praxit de ddu intendi. Ascurta. Tocca, tocca. Ascurta Lucia, deu seu cuntenta meda meda. Cuntenta de. E ti fatzu is augurius. Però deu immoi depu andai a nai totu a Madalena. Però ascurta, deu no ddu sciu, deu no ddu sciu ita deu deu mi intendu mali, seu, no ddu sciu, seu. Ascurta, faimi unu prexeri, acumpangiaminci tui a domu, no. M'arricumandu, ascurta beni beni, dogna fueddu, no ti perdas nudda, no ti perdas nudda, ca ci mi connoscis, e t'apu a contai totu cumenti chi tui siast innoi e totu, bai portancedda, no, bai, alluxera su Bai, alluxera. Insomma, innoi si est cumprendendi totu a pagu a pagu. Ah, a propositu, eh, Renzo, bravu, bravu, eh, ses stetiu propriu coragiosu a fai totu su chi t'apu cunsillau deu po depi impediri chi Lucia si depessit coiai cun cussu Antoninu. Ah, ascurta, ma ti menti chi est candu su babbu ti fiat currendi avatu po ti scudi, eh? Eh, unu pagu, ma mancu mali ca deu curru prus de issu. Eh, cussu si est beru. Eh, si, si. Ma mi 'olis nai ca tui as organizau totu custa cosa a pari cun issu? Si, si, don Franco, ascurti, deu no ddu 'olemu sballiai, ca custa piciochedda, essendi innamorada de Renzo, si depessit coiai a marolla cun custu Antoni Murru cumenti at detzidiu su babbu. E duncas apu pensau custa cosa, mi seu studiau su diritu canonicu e apu agatau custa solutzioni, eccu. Oh, si bidi ca calincuna cosa de essiri avocau mi dd'arregodamu ca deu perdu sa memoria puru, eh! E bravu Emilio, propriu determinau, bravu, bravu. Eh, però immoi Lucia, babbu tuu gei s'est asseliau, berus, eh? Si, si s'est pentiu de su chi fiat fendi, a nai de chi issu creiat de ddu fai po su beni miu, invecias. E deu dd'apu nau ca 'ollu coiai a Lucia, e issu at donau su cunsentimentu. Ah, beh, andat beni meda, insaras don Fra', custu est traballu prontu prontu po vusteti, eh. E dd'eus a fai cantu prima puru. Prego, certu, eh. E Antoni invecias, cumenti dda pigat? Pagu mali ca issu puru giai at cumprendiu. A nai sa beridadi, m'est partu fintzas prexau ca sa coia no si fiat prus. Si bidi ca no fiat tanti cunvintu. Andat beni meda. Andat beni meda, totu a postu. Duncas, a bosatrus s'aspetu cras mengianu chitzi, aici detzideus totu po sa coia. Una bella cerimonia, eh? fiori, Eh beh, de invitai a Emiliu puru, ndi dexit de ddu invitai, va beni? Anda beni, immoi però 'ollu torrai anche esti babai, eh, ca seus totu unu pagu trubullaus. Va beni. Gratzias, don Franco. No, no, seu don Franco, Gratzias, tziu Emiliu, po totu su chi as fatu po nosus. Fut stetiu un'omini tropu bonu e mancai no siat predi diaderus, po nosus est cumenti chi ddu fessit. Deus si ddu paghit. Toca, toca, adesso no apu fatu nudda, toca, immoi baxei e abarrai Che mesu, andeus piciocheddu, ca ci passu deu puru cun bosatrus, ca depu andai a domu 'e Bonaria. Emilio, Emilio, Lucia tenit arrexoni, tui as fatu totu su chi ci podis fai. Propriu cumenti unu predi Teresa, antzis bellu puru ca. Ma, don Franco, ddu depu nai, deu, a nai sa beridadi, a cresia no est chi ddu andu meda, eh, antzis no ddu andu po nudda, e chi ddu depu propriu nai, insoma, vusteti m'at a perdonai, ma a mei, a mei is predis no est chi mi praxint meda, eh. Propriu ca si Ad ogna modu, tui as dimostrau de tenni rispetu de sa persona, E de sa giusta libertadi de donniunu, ti ses impleau a scuerri sa beridadi contras a is falas? Ca si ti 'ollu nai una cosa, est beru ca sa sutana no fait su predi, ma is crabolas faint s'omini e de cussu ti ndi 'ogu atu. No Franco, deu dd'arrengràtziu po custus fueddus bellus chi mi narat, deu ita depu nai. Don Franco, ma non est possibili, A Rosina Pistilloni ci at torrau a ponni su bancu in prima fila. A Rosina Pistilloni, su bancu. E ita est custa chistioni? Don Franco, tenga passientzia, ma immoi custa cosa si depit sbodicai vusteti. Deu sa parti mia dd'apu giai fata. Antzis, immoi pentzu chi siat ora de mi ndi bogai sa sutana. E cun permesso, eh, scusai. No est de sa chistioni, de ita si chistionat? Ascurti, don Franco. Est necessariu a nomenai subitu sa priorissa noa de sa Candelora. Perfettu. Vusteti tenit giai un'idea? Ma ita idea tengu chi no connosciu a nisciunu, de a no, no connosciu mancu a tui. E gei est berus, tenit arrexoni. Insaras bengat cun mei ca ca depeus chistionai. Custa Rosina iat a bolli fai sa priorissa de sa Candelora. Benissimu, già nda teneus giai una. Ma però vusteti no podit donai un'incarrigu aici importanti a una di aici. E poita? Poita est una grandu troddiona, pallera, vanagloriosa. Basta no de troddiosa maniga cinna meda, ma meda però! Apuntu po cussu poi depeus detzidiri beni. A dogna modu ddu biu deu prima dda connosciu e poi detzidu chi est troddiona custa atra. Don Francu ascurtit a mei ca deu ddas connosciu. Tui ascurta a mei ca su predi seu deu e ddu biu deu su chi depu fai. Anda beni. Anda beni, no bieus. Inizia la Si muscau nd'est abarrau Inci su fraschiteddu Mi ndi bufu unu tzicheddu.